Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Wage wuku 3, tanggal 9 Oktober, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, krama Bali nami makudang-kudang dresta tetamian leluhur sane kantun kalestariang kantos mangkin. Indik suksman ngusaba inucap, sane kapertama pinaka cihna rasa panyuksmaning manah mawinan geguat serainan kramane, wantah nglimbakang kauripan miwah ngrereh pangupet jiwa nenten lempas saking segara. Pinaka edan ring ngusaba segara inucap, wusan puncak karya pacang kalanturang antuk nyepi segara. Semertinnyane, pinaka parama suksma majeng Ida Betara Segara, utamannyane Ida Betara Baruna, malarapan antuk ngaturang banten pakelem. Mawinan sampun katah serainan kramane nunas pangupet jiwa majeng segarane, tetujonnyane, mangdane napi sane kaaptiang taler sida kapanggih. Sarana sane kamargiang ring banten pakelem inggih punika sahananing pala bungkah, pala gantung, sadaging tukad taler kaunggahang. Majeng krama Desa Adat Kusamba, upacara ngusaba segara sane madaging parikrama dresta nyepi segara madue patpat kawigunan, sane tetueknyane ageng pisan. Minakadi, sane kapertama, kasengguh fungsi religius, pinaka sarana antuk nincapang srada bakti krama Desa Adat Kusamba majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, antuk prabawan Ida Sang Hyang Baruna, sane sampun ngicen wara nugraha kasukertan majeng krama. Kaping kalih, fungsi budaya, inggih punika nglestariang nilai-nilai miwah budaya lokal, pamekasnyane budaya maritim miwah agraris, sane ngutamayang nilai-nilai religius. Kaping tiga, fungsi sosial, inggih punika ngrumaketang pasemetonan pantaraning krama desa, sangkaning upacara inucap kamargiang antuk gotong royong. Sane pinih untat, wenten fungsi ekonomi, sane nyokong panglimbak ekonomi madasar budaya majeng krama Desa Adat Kusamba. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu sajebag Jabodetabek ngaturang sembah pangubaktian ri sajeroning edan Pujawali kaping 51, Pura Penataran Agung Kerta Bumi, Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur. Manggala prawartaka Pujawali I Wayan Siwi ngaptiang umat Hindu Nusantara sida manggih karahayuan tur maning kasukertan. Panyatusan umat Hindu sajebag Jabodetabek ngaturang sembah pangubaktian ring sajeroning edan Pujawali kaping 51 Pura Penataran Agung Kerta Bumi, Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur. Manggala prawartaka Pujawali I Wayan Siwi maosang, pamidabdab ring sajeroning nyanggra Pujawali sane sampun kamargiang, inggihan tangkil ka griya Ratu Pedanda, matur piuning, ngarainin banten suci, banten caru, masang wastra plinggih suci, nektegang karya, kalanturang munggahang daksina linggih, santi puja, mlaspas barong, saha ngabijiang. I Wayan Siwi ngaptiang, umat Hindu Nusantara sida manggih karahayuan, tur maning kasukertan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dengan berlangsungnya Pujawali yang ke-51, Pura Penataran Agung Kerta Bumi Indonesia Indah, Taman Mini Indonesia Indah, semua umat diberi mendapat kesehatan, kerahayuan, rezeki yang berlimpah. Dan dalam kesempatan ini pula, panitia Pujawali menyampaikan parang suksmaning manah kepada semua pihak, manggala upacara, panitia, semua pihak yang mendukung, sekaa gong dan lain-lain. Dumugi yang telah membantu ini. Yadnya niki dukungannya mendapat anugerah dari Ida Sang Hyang Widi Wasa, diberikan kerahayuan, kesehatan, rezeki yang berlimpah. Asapunika taler, Indro Satimuko, pinaka Kasubdit Penyuluhan Dirjen Bimas Hindu, Kementerian Agama RI nyarengang samian umat Hindu antuk madana punia, antuk manggih karahayuan ring jagate. Dengan tema melalui sewanam pelayanan berdana punia agar mendapat kebaikan dengan alam semesta, maka tema ini sangat pas dan tepat pada saat ini. Karena apa? Memang berdana punia sedang dibutuhkan. Ada beberapa bencana-bencana sehingga dana punia itu dibutuhkan untuk menanggulangi teman-teman kita yang terdampak bencana. Karena apa? Dengan semboyan Wasudewa Kutumbakam, semuanya adalah bersaudara. Untuk itu, pada saat ini kami ingin berdana punia itu harus ditingkatkan kembali untuk membantu sesama umat manusia, khususnya umat Hindu yang ada di Indonesia. Saking Jakarta, Juli Suarte miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik kawéntenan batu bata tulikup. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Dye, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Pamiarsa, Désa Tulikup, Kecamatan Gianyar, duké riin sampun kaloktah pinaka sentra produksi batu bata merah. Duaning sampun nyansan akéh nampénin pakibeh batu bata prés modern, pangrajin ring désa inucap kantun nglimbak, ngemit dresta kuno ngaryanin batu bata antuk manual. Silih tunggil krama sané ngadol batu bata, Mangku Artini kapanggih ring Banjar Pande Kelod, Désa Tulikup maosang, ritepengan mangkin pangarga batu bata asil produksi krama irika kauningin nincap, sayang sareng galah sadurungnyané. Duaning dané maosang arga adol nincap, prabea produksi taler sayan mael. Bahan baku tanah rauhé mangkin katumbas, mawinan ring Désa Tulikup nénten malih wénten lahan sané sida kaambil tanahnyané. Indik proses pembakaran taler nganggén taru sané katumbas, sané ngawinang panincapan prabea produksi. Agak sedengan. Ini harga tuh, harganya agak naikan. Tahun lalu yang lupa nih, pemirsa. Mangkin kelas kalih dua setengah. Per? Per 1000. 88 itu empat setengah. 10 10 lima setengah, 5.500.000. Oke. Wénten nika, wénten nika nak numbas-numbas bata. Yang satu Bali nika. Oh, tanah numbas tanah. Kan jadi di tanah riki nggih. Dan ampun wénten tanah riki pun habis. Duaning asapunika, batu bata produksi Désa Tulikup kantun kadautin ring pasaran. Produk lokal puniki kabuatang anggén pawangunan pura, wiadin paumahan sané nganggén arsitektur khas Bali, sané muatang bata merah tradisional. Ring tengahing pakibeh batu bata prés sané sayan modern, Kawéntenan batu bata tulikup dados bukti kasumakenan krama ring sajeroning ngemit tetamian saha anggén nagingin pabuat wangunan khas Bali. Indrawan, Bali TV. Pangweruhan indik nyelametang angga. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu, Bidan. Om Swastiastu. Mari Bapak Ibu silakan duduk. Gimana Ibu, Bapak, ada yang bisa tiang bantu? Rencananya tiang mau pasang KB, Bu Bidan. Iya, Bu Bidan, soalnya anak kami masih kecil-kecil, Bu Bidan. Wujudkan keluarga berencana untuk menghasilkan keluarga berkualitas dengan ber-KB. Faskes selalu siap membantu itu. Di Kabupaten Bangli, faskes sudah ada di mana-mana. Gratis, terjangkau, dan pastinya aman. Pilih KB yang sesuai dengan kondisi tubuh akseptor. Ada pil KB, KB suntik, kondom, implan, dan IUD. Kalau semua tidak cocok dan tidak ingin punya anak lagi, pakai MOW dan MOP. Untuk kesehatan ibu dan bayi Anda, percayakan sama faskes terdekat. Masyarakat Bangli, rencanakan selalu pernikahan Anda. Mari ber-KB untuk mewujudkan keluarga berkualitas. Faskes di sekitar siap membantu kesehatan ibu dan bayi Anda. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, angga pariwisata laut dangan pisan nampénin risiko kecelakaan. Ritatkala darurat kabuatang pisan antuk mastikayang keselamatan para ABK miwah wisatawan. Indiké inucap kawedarang Komandan Lanal Denpasar, Kolonel Laut P. Cokorda Gede Pemayun. Ring sajeroning nambakin panincapan kecelakaan laut, pamekasnyané ring baga pariwisata bahari, mabuat pisan antuk kamargiang. TNI Angkatan Laut nglintangin Pangkalan TNI AL, Lanal Denpasar ngicénin pelatihan sea survival majeng awak kapal, ABK, fastboat wisata ring Sanur. Komandan Lanal Denpasar, Kolonel Laut Cokorda Gede Pemayun maosang, nénten wantah marupa teori, TNI AL Denpasar taler ngrauhin langsung Satuan Elit Kopaska Koarmada 2 Surabaya antuk nguningayang langsung tata cara nyelametang angga ritatkala darurat, sakadi kawagedan nganggén piranti keselamatan, inggih punika life jacket, life raft, teknik berenang, miwah evakuasi ring segara, saha simulasi kahanan emergensi realistis. Galah inucap pinaka cihna kasumakenan TNI AL antuk nyayubin krama maritim, pamekasnyané angga pariwisata laut, sané dangan pisan nampénin resiko kecelakaan. Pangweruhan sakadi inucap mabuat pisan antuk mastikayang keselamatan para ABK miwah wisatawan. mereka agar memiliki kemampuan yang meningkat yang dari sebelumnya, di mana kegiatannya itu antara lain cara bertahan hidup di laut atau survival yang langsung dilatih oleh tim dari Satkopaska 2, Koarmada 2 dari Surabaya. Dané ngawewehin, pamargi inucap anut adung sareng pawaras saking Kepala Staf Angkatan Laut Kasal Laksamana TNI Muhammad Ali, sané ngulengang indik panyarengan saking Lanal ring wilayah, ring sajeroning nyokong pembinaan potensi maritim nasional, rumasuk pelatihan keamanan laut, majeng krama ring panepi siring miwah angga usaha transportasi laut. Kaaptiang samian ABK Fastboat Wisata Sanur uning tur ngresepang, saha madué kawagedan dasar ring sajeroning nampénin kahanan darurat. Antuk mastikayang keselamatan angga, sapisanan nincapang citra profesionalisme sektor wisata bahari Bali. Reswantara, Bali TV. Indik ngemit budaya lokal, pamirsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Acara puniki kamargiang risampun anaké alit menék beli, matapah kalih baos, mapandes utawi masangi, masih krama antar Ketua Banjar Jakarta Selatan, PHDI Jakarta Selatan, para pinandita miwah tokoh-tokoh umat Hindu. Emansipasi miwah panyarengan krama istri saha anggén TPS Cangin Puri Kauh wénten taler enem TPS sané kaayahin olih krama istri, inggihan ring TPS 6. Pamiarsa, pikobet ring panutupan margi Taman Budaya Garuda Wisnu Kencana GWK, Galahé Lintang, polih uratian saking samian angga. Pawangunan sané ageng ring Bali katureksain nénten kadadosang wantah nguratiang sektor legal miwah ekonomi, nanging taler ngulengang ring pabuat sosial budaya miwah krama ring wewidangan inucap. Praktisi hukum Ida Bagus Kiana nugesang, indik pawangunan ring Bali, pamekasnyané sané kakantenang ageng sakadi Taman Budaya Garuda Wisnu Kencana GWK, nénten kadadosang wantah nguratiang sektor legal miwah ekonomi kémanten. Manut dané, ring pamargin sajeroning nampénin pikobet panutupan margi ring GWK, sampun nyinahang pamargi sané becik. Nanging manajemen patut nguratiang baga sosial, budaya miwah palemannyané, yadiastun tanah sané maprakara inucap duén aset sah PT Garuda Adi Matra Indonesia, anutin asil verifikasi Kantor Wilayah BPN Provinsi Bali Galahé Lintang, pabuat krama ring wewidangan inucap patut kaurati becik. Krama mangdané marasa degdeg tur becik jenek irika. Punika mawinan pawangunan GWK mangdané yukti-yukti ngicénin kasukertan miwah selah pakaryan majeng krama lokal. Proses penyelesaian jalan yang di GWK itu sudah benar, sudah ada tatap muka, lalu sudah ada jalan keluar. Tetapi kita di sini seperti yang saya singgung tadi, penegak hukum, tanah itu kata tanah milik GWK. Kalau bicara aturan kan GWK yang punya. Tetapi kita tarik budaya, hubungan harmonis adat. GWK juga tidak boleh terlalu saklek, harus memikirkan kepentingan masyarakat, lingkungan. Karena masyarakat inilah yang akan menunjang GWK itu sendiri, sehingga proses GWK itu akan didatangi oleh pengunjung kalau masyarakatnya tenang, damai, menikmati. Ingatlah undang-undang, setiap di mana ada proyek pembangunan besar, apalagi sekelas GWK, harus memberikan kesejahteraan dan ruangan kerja kepada masyarakat lokal sekitarnya. Nah, kalau lapangan kerja aja nggak beri, jalan nggak beri, ini kan tidak berdampak mensejahterakan lingkungan setempat. Lianan punika, sakadi sane munggah ring siaran pers, manajemen GWK maosang kantun sumaken antuk ngemit kasukertan pantaraning kramane, sane kacihnayang paiketan saking GWK mutusang antuk ngeserang tembok mangdane wenten margi sane kawigunayang olih kramane. Putusan inucap kamedalang yadiastun asil verifikasi nyihnayang genah inucap duen perusahaan. Manajemen GWK nugesang pamargi inucap pinaka pamuputnyane antuk ngulengang budaya lokal, komunikasi kolaboratif, saha ngemit keberlanjutan pengelolaan kawasan. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.